Þá komið að seinna pallborðinu eða pallborðsumræðinni og það ánægjulegt að sjá hve margir hafa skilað sér aftur tilbaka því að mér fannst umræðan vera einstaklega áhugaverð og góð áðan, þannig að ég alveg viss það og hún verður ekkert síðri núna. Það sem við ætlum að taka fyrir núna kannski, kemur ekki upp dagskráin. Hvaða viðmið á að nota þegar samkeppni á íslenska eldsneytismarkaðinum metin og hægt að auka samkeppni á honum. Og Daði Már ætlar áfram að stýra umræðinni og með honum í pallborðinu verða Runar Ólafsson, framkvæmdastjóri FÍB, verður aftur með, Lúðvík Bergvinsson, lögmaður, Gylfi Magnússon, dósent við viðskiptafræðideild HÍ, fær að sitja áfram og Valgeir Baldursson, forstjóri Skeljungs, kemur upp nýr og Frosti Ólafsson, framkvæmdastjóri viðskiptaráðs, ætlar að vera með. Bara gjöru svo vel, fá okkur sæti. Ég fær mig bara einu nær. Það hinir stólarnir voru þægilegri. Ég held við höfum sama háttin á, en nú það auðvitað þannig að við höfum fengið 2 nýja í pallborðið með okkur, þá Lúðvík og Valgeir. Og ég ætla bara að byrja á þessari spurningu sem að hinir hafa þá þegar svarað, sem spurningin gagnsemi markaðsrannsókna. Eru markaðsrannsóknir gagnleg tæki til að stuðla að aukinni samkeppni? Við byrjum á þér, Valgeir. Já, ég held að það sé þau allan eru góð tæki sem að geta og eiga að hjálpa eftirlits- og markaðsaðilum að öðlast sín á markaðinn. Og ég held í sjálfu sér svona fyrir utan það sem að framkom í fyrri panelinum að þá finnst mér allavega kannski saknaði ég þess að við höfum átt meira samtal þessa rannsókn og bara til að tryggja að svona niðurstöður séu kannski sem réttastar. En mér finnst allavega tækið, þessi rannsóknar aðferð allavega að vera hún allavega tækifæri til að setja upp einhvers konar viðmið og ná einhverju sameiginlegum skilningi á því hvernig markaðurinn virkar og þá í framhaldinu því að laða fram þær breytingar sem að eru mögulegar til að ná fram hagkvæmni fyrir samfélagið og neytendur og alla aðila á markaði. Lúðvík. Já, ég get tekið heils hugar undir þetta. Sérstaklega með olíumarkaðina, hann auðvitað þess eðlis að olían þessi vara, hún tekur til nánast alls samfélagsins. Það að segja, það breytir ekki máli, skiptir ekki máli hvort við erum að tala sjávarútveg, ferðaþjónustu, heimilin eða hvað það þetta vara sem allir þurfa á að halda. Og ég held að sé ofsalega mikilvægt að þessi markaður sé rannsakaður meðal annars út frá því tilliti hvort að verðmyndun á þessum markaði sé með þeim hætti sem að best verður á kosið. Og ég auðvitað vonast eftir því að þessi rannsókn hún skili einhverju slíkri niðurstöðu bara einfaldlega vegna þess að þessi vara svo gríðarlega mikilvæg. Það má orða það með þeim hætti að þessi vara nánast knýi samfélagið áfram. Já, það má til sannsvega færa. Það má til sannsvega færa, og ef það ekki ástæða til að rannsaka verðmyndun á slíku markaði, þá eru fáir markaðir sem ástæða til að skoða, þannig ég fagna því að þessi rannsókn fari fram og ég auðvitað vonast eftir því að við fáum einhverja góða niðurstöðu, en kannski aðeins til þess að halda áfram, það vantar aðeins inn í þessa umræðu kannski fyrr að þessi markaður í upphafi verður kannski til, eða ekki markaður heldur, núverandi skipulag á sér rætur svona kannski í pólitískri úthlutun. Það að segja þegar þessi félög eru stofnuð á sínum tíma, þau með einum með öðrum hætti tengjast á stjórnmálaflokkum og að sömu leyti fylla á metta markaðinn sem að síðan hefur verið lítið hægt að hreyfa við. Þannig að sömu leyti held ég að megi segja, án þess að ég sé með kannski einhverjar djúpar rannsóknir á bak við það, að núverandi staða á markaðnum afleiðing af ákveðnu úthlutunarkerfi hér á árum fyrr. Þetta punktur til að taka upp á eftir, en nú ætlum við að sjá stutt myndband. Frummat samkeppniseftirlitsins að verð á bifreiðaeldsneyti sé hærra á Íslandi en í flestum vestrænum ríkjum. Samkvæmt frummati hefur munurinn aukist á undanförnum árum og álagning á bensíni nú sambærileg eða hærri en þegar samráð var á markaðnum.
Í skýrslunni var eldsneytisverð á Íslandi borið saman við verð á virkum samkeppnismarkaði, það Bretland. Sjónarmið hafa komið fram að samkeppniseftirlitið vanmeti álagningu sjálfstæðra smásala í Bretlandi. Sá hópur sé sundurleitur, einyrkjar jafnt sem stærðar fyrirtæki. Einnig sé gegnumstreymið hjá þeim meira en hjá íslensku olíufélögunum. Veltuhraði birgða meiri, vaxtakostnaður lægri, miðlægur kostnaður á hvern lítra lægri, auk þess sem verslunarrekstur í tengslum við eldsneytissölu skipti smásala í Bretlandi miklu máli. Jafnframt bent á það að verðmunurinn geti stafað af því að þjónustustigið á Íslandi sé mun hærra og í samræmi við óskir íslenskra neytenda. Arðsemi félaganna staðfesti það. Ekki sé tekið nægjanlegt tillit til þessara atriða og því sé munurinn ofmetinn. Á móti þessi vegur að í samanburðinum að fullu tekið tillit til afslátta hjá íslensku olíufélögunum en ekki gert ráð fyrir neinum afsláttum í Bretlandi. Á grunni frumvarpsins voru reifaðar mögulegar úrbætur til að auka samkeppni. Úrbæturnar snúa flestar að því að bregðast við aðstæðum eða háttsemi sem auðvelda samhæfða hegðun, hvötum og getu starfandi fyrirtækja til þess að útiloka eða torvelda innkomu nýrra aðila, regluverki og framkvæmd stjórnvalda sem hamlar samkeppni. Til að draga úr aðgangshindrunum eru 3 úrbætur nefndar. Í fyrsta lagi að tryggja aðgang smásala að eldsneyti í heildsölu og birgðarými. Í öðru lagi að lagaumhverfi skipulags- og lóðaúthlutunarmála verði endurskoðað. Í þriðja lagi að samkeppnismat verði framkvæmt vegna laga endurnýjanlegt eldsneyti. Þær úrbætur sem nefndar eru og tryggja eiga sjálfstæði keppinauta og minnka þannig líkur á samhæfðri hegðun eru eftirfarandi. Í fyrsta lagi takmarka upplýsingaflæði á milli félaganna frá flutningsjöfnunarsjóði. Í öðru lagi að takmarka eignatengsl á milli félaganna, en 51% hluthafa Skeljungs eiga einnig 23% hlut í N1. Í þriðja lagi að endurskoða samrekstur N1 og Olís á olíudreifingu. Í fjórða lagi að auka neytenda aðhald. Í fimmta lagi að setja takmörk á tíðni verðbreytinga, en strjálli verðbreytingar ættu að torvelda samhæfða hegðun. Dugi engar af fyrrgreindum aðgerðum til þess að auka samkeppni á eldsneytismarkaðnum, kemur til álita að skylda fyrirtækin til þess að selja frá sér tiltekið hlutfall eldsneytisstöðva til nýs eða nýrra aðila. Það myndi draga úr samþjöppun og möguleikum til samhæfingar. Jafnframt bent á að það komi til greina að beita verðstýringaraðferðum til þess að ná fram markmiðum lægra bifreiða eldsneytisverð. Þeirri aðferð beitt í nokkrum löndum og má það nefna meðal annars Lúxemborg, Belgíu, Möltu, Slóveníu og nokkur strjálbílfylki Kanada. Skiptar skoðanir eru á meðal þeirra sem sent hafa inn sjónarmið reifaðar úrbætur. Þó samhljómur að samkeppnissjónarmið fái aukið vægi við lóðaúthlutanir sveitarfélaga. Einnig koma fram sjónarmið að nauðsynlegt sé að aðskilja heildsölu og smásölustigið eða aðskilja rekstur, birgðartanka og smásölu. Einnig virðist vera nokkur samhljómur það meðal þeirra erlendu aðila sem rætt hefur verið við að innkoma matvöruverslana á eldsneytismarkaði og opnara birgðarstig yki samkeppni. Í innsendum sjónarmiðum bent á að aðskilnaður fæli í sér hættu á að nýr eigandi myndi hækka verð í krafti mikils markaðsstyrks. Aftur á móti bendir Neytendastofa á að það stuðli að aukinni samkeppni og inngöngu nýrra söluaðila inn á markaði. Bæði Skeljungur og olíudreifing tiltaka þó í svörum sínum að stefna fyrirtækjanna sé að bjóða þeim sem þess óska aðganga birgðarými félaganna og því séu hindranir ekki fyrir hendi. Stórir eigendur í N1 og Skeljungi telja ekki að eign þeirra í 2 keppinautum hafi skaðleg áhrif. Afskipti þeirra af félögunum séu takmörkuð. Eignarhlutur ekki afgerandi og stjórnarmönnum beri að hafa hagsmuni viðkomandi félags að leiðarljósi í sínum störfum. Starfandi félög hafna því að sala eldsneytisstöðva geti aukið samkeppni. Skeljungur bendir þó á að skapa þurfi umgjörð skiptasamninga með eldsneyti. Koma þurfi á virkum markaði fyrir dreifingu eldsneytis og skýra reglur þurfi að gilda viðskiptasamninga milli aðila á markaðnum. Já, svo mörg voru þau orð. Nú eru þessar spurningar sem við erum að takast á við annars vegar svona svolítið tæknilegs eðlis varðandi raunverulega matsaðferði skýrslunar og hins vegar meira framtíðar músík og ég held við bíðum með hana vegna þess að þar eru mikil tækifæri til líflegra umræðina en byrjum á tæknilegu atriðunum og mér langar til þess að kannski gefa þér tækifæri Valgeir til þess að
að svona velta fyrir þér þá svo sömu spurningum við vorum að velta fyrir okkur áðan með eru forsendur fyrir samkeppni á markaðnum, þessum markað á Íslandi í dag góðar? Já, ég held að það sé alveg klárt mál að það ríkir mikil samkeppni og við svo sem sjáum þau merki bara bæði á neytendamarkaði og fyrirtækjamarkaði. Varðandi álagninguna og svona matið á henni sem auðvitað á endanum er einhvern veginn svona rauði þráðurinn í samkeppni eða ekki samkeppni, að þá er auðvitað þessi samanburður á milli landa, hann er eins og bent er á af einhvern veginn flestum sem þetta ræða og setja fram samanburðinn, að hann er auðvitað gríðarlega flókinn þar sem er að ræða þessar landsbreytur, sama hvort að er að ræða vaxtastig eða gengi eða launaþróun, verðbólgu og hvað það er að það eru svo stórir þættir í þessum samanburði sem að á endanum enda uppi sem að einhverju leyti huglægir þættir sem að gera í sjálfu sér það að verkum að allavega rannsakendur og rekstraraðilar á markaði hafa ekki náð allavega nálagt hvorum öðrum mat á hver hinn eiginlegi munur er. Og ég allavega sé hort til arðsemi félagana, þá er hún samkvæmt skýrslu og útreikningum eftirlitsins varla á pari við kröfu markaðarins. Þannig að ég held að í sjálfu sér arðsemi getur á endanum, eða sé á endanum besta leiðin til að meta hvort að oftekin álagning sé eða ekki. Og allavega hjá Skeljungi þá höfum við á síðustu 8 árum höfum við í rauninni einblínt og einbeitt okkur að því að ná okkur sem sagt út úr öllu öðru heldur en það sem er skilgreint sem kjarnastarfsemi félagsins, sem er innflutningur og geymsla, dreifing og sala á eldsneyti og tengdum vörum. Og í dag erum við 90% af okkar framlegð, örugglega 98% af okkar veltu kemur bara úr sölu á eldsneyti og tengdum vörum. Þannig að ég myndi segja allavega arðsemi sem sagt Skeljungs, hún er í rauninni bara mælikvarðinn á hvernig eldsneytis álagning er á markaði. Síðan aftur þegar horft er til sem sagt arðseminnar, þá þetta kemur inn í það eignamat og það kemur kannski á eftir umræðan birgðastöðvar og þannig svona innviða þátt sem eru kannski þar liggja auðvitað langstærstu tækifærin í umbreytingu á þessum markaði, held ég. Já. Nú var rætt það töluvert áðan. Matið á álagningunni byggir á útreikningum og síðan samanburði. Og það er ljóst að álagningin er meiri hér heldur en á þessum samanburðarmörkuðum. Nú er ein af spurningunum er samanburðarmarkaðurinn rétt valinn. En síðan þá þetta að þrátt fyrir þessa hærri álagningu að þá er arðsemin ekki betri en raun ber vitni. Er þetta lögmál eða getum við tekið skref til að breyta þessu? Nei, sem betur fyrir er þetta langt frá því að vera lögmál og ég held að það séu það er alveg ljóst að þessi markaður og eins og ég held að Runólfur hafi komið inn á áðan með að framtíðin hún er allt önnur heldur en núið og í sjálfu sér núið er allt annað heldur en bara fyrir 15-20 árum síðan í þessum geira. Og ég held að þær breytingar sem að framundan þær verða miklu, held ég, stærri og meiri heldur en að við höfum áður séð í svona þessum endanum. En hvenær þar gerast aftur á móti spurningin og fram að því, þá held ég að það sé fjarri því að þetta sé einhver lögmál og ég held að með aðkomu samkeppnisyfirvalda og regluverksins að í sjálfu sér betri nýtingu þessara framleiðsluþátta séu hellingstækifæri í að gera þennan markað hagkvæmari en hann er. Það er gott að heyra þetta frá Lúðvík, spyrja því sömu spurningar. Eru forsendur góðar? Og þú í sjálfu sem varst byrjaður að svara því áðan að þú teldir nú að þarna væru einhverjir afleiðingar þungra handa stjórnmálamanna í fortíðinni sem að þá væntanlega þýðir að þú teljir að þarna séu vandamál. Ég var svo sem kannski ekki endilega að svara þessari spurningu, ég var bara að benda á hvernig þetta verður til í upphafi.
þetta tengist, það má kannski segja að eitt félag tengdist Framsóknarflokki, annað Sjálfstæðisflokki og þriðja jafnvel Alþýðuflokknum, sko. Þannig að úr þessu er þetta sprottið. Og þegar þú spyrð líka, sko, er möguleiki á samkeppni, við talum ekki um á smásölumarkaði, það er auðvitað ekki mikið pláss þegar þú ert með 1200 íbúa á hverri bensínstöð. Það eiginlega segir sig sjálft, sko, ef þú fjölgar Töluvert pláss fyrir hagræðingu. Töluvert pláss fyrir hagræðingu, já, pláss fyrir samkeppni. en ekki til þess að bæta inn á markaðinn, og það var kannski það sem ég var að segja áðan, að svona markaðurinn er kannski með einhverjum hætti svona mettur, hann er svona, það er ekki mikið pláss, þannig að það þarf að hreyfa hann eitthvað til ef þá að búa til aukna samkeppni. En ég get svo sem alveg sagt líka frá því að við gerðum, eða ég kom að tilraun til þess að bjóða út talsvert magn af olíu fyrir sjávarútvegsfyrirtæki fyrir nokkru síðan, 18 milljónir lítra voru þá boðnir út, og eftir því sem ég best veit að þá var það eitt stærsta útboð sem hefur farið fram ef að flugfélögin eru undanskilin. Og niðurstaðan af því útboði, og ég hefði nú haldið að félögin myndu keppast að fá að selja þessa vöru, að niðurstaðan af því útboði var auðvitað sú að það kom ekki nema eitt raunverulegt tilboð, annað kom sem ekki uppfyllti útboðsskilyrði og svo fjórða félagið hafði ekki burði til þess að afhenda með þeim hætti sem krafa var gerð til um. Þannig að sú tilraun að bjóða út mikið magn af olíu, sem sagt, hún tókst og þökk sér nú kannski, svo það komi nú bara fram, þökk sér nú Skeljungi sem kom með mjög gott, eða sem sagt, kom inn í þetta fullu þunga, tók þátt í þessu og það var gerður samningur við Skeljung, reyndar í 2 útboðum. En svona þessi tilraun, eða þessi hugmynd að reyna að selja út með þessum hætti, að hún að minnsta kosti skilaði því ekki að allir sem gátu tækju þátt í þessu að fullum þunga. Og þú veist, ég veit svo mikið hvað er hægt að bera saman við eitthvað af þessum hætti, en ef við værum að bjóða út 18 milljónir trefla og til þess að prjóna, og það væri bara ein prjónastöð sem myndi bjóða í, af því að það aðlagðist hennar viðskiptamódeli en ekki á öðrum. Þetta er svona, þetta allavega sló mig og okkur sem stóðum að þessu dálítið illa, en auðvitað aðrir hafa þá einhverja skýringar á því að þeir tók ekki þátt. Ég ætla svo sem ekki að tjá mig um það, en þetta var allavega tilraun, og þú byrð á þetta auka samkeppni. Það var gerð tilraun til þess að auka samkeppni og fá verðið niður með þessum hætti, en reynda var niðurstaðan svo sem ágætt, ég ætla ekki að lítið úr því, en ég hefði auðvitað vilja sjá þá sem gátu koma inn af meiri þunga. Ef við víkjum svona alveg konkrétt að þessum með samanburðarmarkað fyrir Ísland, og ef ég kannski bara spyr þig, Runólfur, að því þið hafið haldið úti reglulegum útreikningum, telur þú að þarna hafi verið skynsamlega valið? Þetta er auðvitað eins og Valgeir kom inn á ákaflega vandasamt, vegna þess að það að bera saman lönd í öllum skilningi er alltaf mjög flókið, og kannski eins og Lúðvík kom inn á hérna, að þá er alltaf einhver svona path dependency, hvað er nú góða íslenska orðið við það, að þú ert einhvern veginn háður forsögunni. Þróunin, hún skýrist kannski fyrst og fremst af forsögunni, en hvað er þitt viðhorf? Ég held í sjálfu sér að þetta hefur verið ágætis viðmið, og við getum séð ekkert ósvipuð viðmið á öðrum mörkuðum líka. Við getum borið okkur saman við danska markaðinn, og það kom fram hérna áðan að þar var allt önnur heildsöluverð í boði frá sem sagt birgjum til smásöluaðila heldur en markaður virðist vera að bjóða hér. Þannig að ég held að við séum þarna með töluvert af, eins og kom fram með hans hjá Valgeiri, að hann má þó eiga það að fyrir 1,5 ára síðan þá koma fram í fjölmiðlum og sagði vera látt áfram, jú, álagning hefur verið aukast. Hann er þá tiltölulega ferskur á markaðnum. Kannski sér hann það sem leið til þess að auka, eins og hann bendir á líka, arðsemi fyrirtækisins hefur ekki verið í samræmi við það sem kannski menn hafa væntingar til. Þá fara menn ekki í aðra vinnu við að reyna að leita leiða til þess að auka arðsemi og sjá þetta kannski sem einföldustu leiðina. En þarna eru þetta 2 mögulegar skýringar. Þú getur annars vegar sagt, það er einfaldlega bara þannig að það er dýrar að selja olíu á Íslandi. Þessi álagning á sér eðlilegar markaðsskýringar, og hins vegar, eins og svo sem hefur komið fram í þínu máli, og það er þá það sem að deilan snýst um, að þarna séu óeðlilegar skýringar og það sé einhvern veginn skortur á samkeppni. Þar sem er kannski meiri dýnamík, þá eru menn ekki að bíða eftir því að fá tilboð í lóðina, því að þeir bara sjá að það er ekki arðbært að reka þessa lóð.
og menn eru kannski frekar með áhyggjur af því að hugsanlega skapist rými fyrir samkeppnisaðila. Og ég held klárlega að það sé sko margt sem að mætti betur fara á þessum markaði. Og við erum ekki að tala einhverja 1, 2, 3, 4, 5 krónur í álagningarmun. Við erum að tala verulega fjárhæðir. Fjárhæðir sem geta skipt tugum þúsunda upp úr vasa neytenda á ári hverju. Þannig að þetta getur haft verulega áhrif bara á afkomu heimilanna, afkomu fyrirtækja og eins og hefur komið hérna fram að þetta er svo lífselixir sem samfélagi gengur fyrir að hluta. Já. Frosti, nú kynntir þú þessa skýrslu mjög vel og eins og ég nefndi hérna áðan þá höfum við áður setið í svona pallborði saman. Telur þú að þarna sé skynsamlegt viðmið? Stuttasvarið nei, en kannski ef við byrjum á útgangspunktinum. Í mínum huga þá hefði mátt velja aðra hvora aðferðafræðina, annars vegar að bera saman við land eins og best verður á kosið og greina það frávikinn frá því. Sem Bretland? Já, það eru nú reyndar hérna einhverjir markaðir sem eru lægri og eru stærri en fleiri aðilar á markaði og lægra vaxtastig og allt það. En þetta hefði verið önnur leiðin og hin leiðin hefði það bara verið raunverulega svona bottom-up greining á kostnaðarþáttunum. Það er að segja að finna heppilegan samanburðaraðila á ólíkum kostnaðarliðum. Ég held að sé raunverulega ómögulegt að finna land sem hefur fullkomlega sambærilegan kostnaðargrundvöll og Ísland á svona markaði. En lendur þá ekki í því að sko taka strúktúrin á Íslandi sem gefin og ekki sem afleiðingu af markaðsaðstæðu? Jú, en frávika mat ætti að leiða slíkt í ljós. Já, en ég á bara við það sko, ef vandamálið þetta sem oft hefur komið hér fram að kannski ástæðum sem við síðan ræðum á eftir þá séu einfallega miklu fleiri bensínstöðvar hérna heldur en eðlilegt að það myndi svona bottom-up greining í sjálfu sér byggja á þeirri forsendu að það er óbreyttur fjöldi þeirra, ekki satt, það er miklu erfiðara. Sko, okkar vandamál einhvern veginn að greina hvað er undirliggjandi samkeppnishindrunin og vandamálið á íslenska markaðnum. Og þá hefði ég haldið sko að þú þyrftir að hafa allan strúktúrun undir. Tekurðu ekki undir það? Jú, en við erum að tala um kannski 2 ólíka hluti hérna. Það sem ef við tilgreinum hvað það er sem virkar ekki í samanburðinu við bresku smásalana, þá er þetta hagkerfi með allt öðrum mannfjölda, með allt annarri íbúadreifingu, með allt öðru vaxtastígi, með allt öðru regluverki og svo framvegis. Ég held að það hefði verið mjög erfitt að finna einn markað sem hefði verið sambærilegur við Ísland á öllum þessum mælikvörðum. Og það er það sem ég er að segja. Ef þú ætlar að gera samanburð með þessum hætti, þá er að minnstakosti þá einfaldara að velja þann markað þar sem að hlutinir eru í bestu mögulegu aðstöðu og greina í hverju frávikin liggja og segja Ísland getur verið með færri bensínstöðvar per íbúa. Ísland getur verið með lægra vaxtastig, Ísland getur verið með annars konar regluverk og svo framvegis. Þetta er sem sagt ólík aðferðafræði og ég er að segja að menn hefðu þá átt annaðhvort að velja þá leið eða þá að taka greininguna meira sundurliðað heldur en er gert í skýrslunni vegna þess að þetta eru augljóslega áhrifaþættir sem að hafa gríðarlega mikið að segja. Ef við tökum bara vaxtastigið sem dæmi, hvað ætlum við sem að tala um 50 milljarða í eigið fé hjá olíufélögunum og áhættulausa ávöxtun hér heima sem er 3-4% hærri. Þá ertu komin halva leið upp í þessa 4 milljarða. Þannig að ég er bara að segja aðferðafræðin og nálgunin skiptir máli og í þessu samhengi hefði ég að minnsta kosti talið rétt að fara aðra leið. Runólfur, vildirðu bæta einhverju? Nei, ég segi bara varðandi með þessa fjármagnarlið sem er alveg rétt, það er að taka tillit til vaxtastig sem er allt annað hér heldur í þessu viðmiðunarlandi. En á móti kemur að menn eru líka með ákveðin aðgang af peningum hérna í kringum þessa háu skatta sem menn hafa í veltunni í svo langan tíma sem hjálpa mennum að fjármagna á móti. Algjörlega og þess vegna er ég að segja, ég meina tiltaktu þá þessi ólíku frávik og reiknaðu þau öll inn í jöfnuna í staðinn fyrir að velja eitt land sem hefur ekkert sérstaklega mikið sammerkt með Íslandi og nota það sem útgangspunkt. Gylfi? Það fyrir mikið sammerkt samt.
Já, sko, ég held að samanburðurinn sé út af fyrir sig ágætur svo langt sem hann en það þarf alltaf að hafa ákveðna fyrirvara við þann vegna þess að... Eins og þá sem að frostin... Já, ég ætla ekki að telja þá allir upp aftur. Má þetta rífast hversu mikilvægir hver og einn en það kannski efni í annan fund. En sko, þetta held ég ágætis nálgun. Við tökum landa sem að menn eru svo nokkuð sammála ástandið mjög gott og berum okkur saman við það og reynum að finna út hver eru veikleikandi hérna í þeim samanburði. Og svo líka einhver önnur greining sem byggir til þess að því að skoða fleiri lönd og svo einhver dýpri kostnaðargreining á íslenska markaðinum. Og þetta allt saman bara hráefni í skýrsluna og ég held að það sé ágætlega unnið. Ég fæ sjálfsög ekki síðan sé neinn önnur aðferðafræði sem hefði getað bætt þetta svo neinu nefnur. Valgeir, svona við sérstaklega víkjum að þessu með samanburðin og hérna, telur þú að tekur undir með Frosta að það hefði átt að vinna þetta öðruvísi eða erum við þarna komið með samanburð sem allavega nægir okkur til þess að sko velta fyrir okkur spurningunum umbætur? Ég held að sé allavega rosalega erfitt að velta fyrir þessu umbótum á íslenska markaðnum hort á þann breska. Ég held að það sé bara svo langt á milli. Ég hefði allavega eins og Frosti segir þú veist að það sem að það mikilvægast held ég sem við gerum í þessu bara til að svona ná okkur á einhvern svona sameiginlegan stað með umræðinni að taka einhvers konar bottom up og síðan þá að flysja bara út úr því hvað má betur fara og ég held að í sjálfu sér sé sko sé þetta svona erum við þetta bara einhverjum marki að draga sögun á eftir okkur eins og fram hefur komið með þetta mörgum bensinstöðum, miklu rými í birgðatöngum og náttúrulega gríðarlega dreifriði byggð, þannig að ég held að svona til þess að taka þessa umræðu einhvern veginn svona úr endalausri tortryggni og svona yfir í svona uppbyggilegri umræðu þá þurfum við allavega einhvern veginn að geta skilið hvorn annan og einhvern veginn allavega lagt að stað frá einhverjum svipuðum stað og þakkaði fyrir hrósið Runólfur með að koma fram með segja satt álagning og ég í sjálfu sér það ekkert að skamma sín fyrir að maður spurður og segir satt síður en svo og ég held að það að setja álagningu í samhengi við arðsemi það eru nú cirka bótt 100 liðir þar á milli og einn þetta 60% okkar kostnaðir og laun sem hafa tekið gríðarlegum hækkunum á síðustu árum og kannski þannig að ég í sjálfu sér sko hef ekki hyggju neitt annað heldur en einhvern veginn að greina rétt og frá ég spurður og það þetta engin sko við leitum alla daga leiða til að gera betur og hvort sem í okkar rekstri eða í okkar markaðsmálum og ég held að það engin quick fix í því að hækka álagningu þetta bara þú veist þetta bara það sem að gerist alls staðar í markaði. Ok, en sko út úr fyrri panelum getum við sagt að við höfum svona fengið sömu vísbendingarnar vissulega álagningin hærri hér en í nágrannalöndunum nákvæmlega hvers vegna það kannski stóra spurningin og líka þá hvað hægt að gera til að breyta því. Þá erum við farin að hugsa markaðinn til lengri tíma og hér var þetta eins og skipulagsmál eftirlitið hefur sjálft komið með tillögur og við getum kannski tekið þær bara fyrir svona hverja af annarri sumar snúað upplýsingaflæði aðrar snúað aðgangi af innviðum en aðrar að aðgangi af markaðnum getum við sagt og þarna eru kannski þá stóru spurningarnar það vandamál skilvirkni hvernig stígum við skref sem þannig að það gagnist samfélaginu og það bæði fyrirtækjum og neytendum og ef við byrjum á þessum kannski einfaldasta sem er upplýsingaflæðið á markaðnum ástæða til þess að gera þar breytingar og kannski Gylfi ef ég bara byrja á þér. Ég held að það sé nú bara tiltölulega borðleggjandi að þessi upplýsingamiðlun sem fer fram í gegnum flutningsjöfnunarsjóð algjörlega óþörf. Sko Nú er ég alveg sannfærður það að ég geti fundið auðveldlega landsbyggðar búa til þess að mótmæla þér sko. Nei, eitt pólitíska spurningin hvort við viljum hafa flutningsjöfnun það eitt og það má rífast það sko en það alveg sjálfstæð spurning hvort að kerfið sem sett upp til þess að miðla þessum peningum fram og tilbaka veldur því að olíufélögin
fá nákvæmar upplýsingar hvert annað nánast niður á lítra á dag. Það er algjör óþarfi. Það er alveg hægt að vera með flutningsjöfnun án þess að slík upplýsingamiðlun fari sjálfkrafa fram. Það er eiginlega bara svo einfalt mál að ég skil ekki af hverju ekki fyrir mörgum árum búið að hrinda í framkvæmd. Lúðvík, fyrrum þingmaður Sunnlendinga. Ég get alveg ég tek í raun og veru bara undir það sem Gylfi er að segja hérna og skiptir kannski öllu máli. Það er að við fáum, ef ég kannski má aðeins spóla tilbaka það sem voru ræða á hann, þá fannst mér svona orðræðin hérna aðeins áðan snúast það hvort að aðferðafræðin hjá Samkeppniseftirlitinu ætti að snúast rekstrarumhverfið eða hegðun fyrirtækjanna. Það var ég upplifði þessa umræðu hérna áðan dálítið þannig. Og einhverju leyti má segja sem svo að þarna sé hið opinbera einhverju leyti að tryggja fyrirtækjunum síðan upplýsingar sem getur haft áhrif á þeirra hegðun. En það sem ég vil segja, ég vil bara taka undir við það sem Gylfi var að segja hérna áðan. Ég held að svona upplýsingagjöf sé í raun og veru algjörlega óþörf. Sérstaklega við ætlum líka að búa til markað þar sem verðmyndunin er eðlileg. Það er síðan bara sjálfstæð pólitísk spurning hvort við viljum styðja við byggðir víðsvegar um landið. Það má gera með ýmsum hætti, en ekki endilega þannig að það geti mögulega skaðað eðlilega verðmyndun á markaði. Það er þetta ábyrgðarhluti fyrst mér. Valgeir. Já, það er mikilvægt að rugla ekki saman þessu hlutverki flutningsjöfnunarsjóðs sem er að flutningsjafna eldsneyti eftir vegalengd frá flutningshöfn og svo aftur þessari upplýsingagjöfum sölu sem er auðvitað tengt þá þessari greiðslu sem að menn er að senda og ég er svo sem algjörlega sammála því að þessi upplýsingagjöf í sjálfu sér henni má hætta hvenær sem er, en ég get aftur á móti ekki endilega skilið að af hverju í sjálfu sér það að fyrirtæki hafi upplýsingar markaðshlutdeild sína séu neikvæðar og kannski bara spyr þá einhvern það. Því mér finnst það í sjálfu sér vera meira hvetjandi heldur en letjandi Já. En aftur, ég segi bara aftur þetta skiptir engu mál ef þið áttu að vera búið að leggja þetta af eflaust fyrir löngu eins og mikið hefur verið rætt. Upplýsingagjöfina þarf að segja. Runólfur. Já, ég bara tek undir það með þessum herramönnum að það er þetta óþarfi kannski að vera með þetta með þessum hætti en þetta koma þessar upplýsingar fram og fyrir þann sem er á markaðnum, hann veit nokkurn veginn hvernig staðan er. Þannig ég held að þetta sé ekki kannski grundvallaratriði og svo setur maður þetta fyrirvara við þetta kerfi sem er þetta mjög gamalt og svo geta menn pólitískt tekið ákvörðun það að styrkja við ákveðna byggðir með því að jafna verð með einhverjum hætti og þá eru til alls konar aðferðir til þess. Það þarf ekki að fara í eitthvað svona ferli og einhverja sérstaka litla stofnun sem að sér það. Frosti. Já, ég var nú svo sem búinn að svara þessari spurningu í fyrir panelum. Ég nýti kannski tækifæri og nýti bara rétt aðeins aftan við umræðina samanburðardæmið. Okay. Það sem mér finnst skipta máli í þessu er líka í rauninni aðferðafræðin hefur áhrif í samhengi við forsendur og ályktanir eftirlitsins og það er kannski það sem ég vildi undirstrika. Ef við tökum til dæmis þessa töflu samanburði við Bretland að þá er stöpullinn umfram álagning, hann er skilgreindur með merkingunni fákeppni og aðrar ástæður. Þessar aðrar ástæður það skautar svolítið létt fram hjá þeim og það er kannski það sem ég er að segja. Það má alveg vera saman við Bretland ef það er besti mögulegi markaðurinn til þess að ná á en þá á að gera það á þeim forsendum að það sé útgangspunkturinn ekki að Bretland sé eðlilegur viðmiðunarkvarði. Hér hefur einmitt verið mjög góð umræða aðrar ástæður. Já. En já, það er gott að það er samhljómur, algjör samhljómur í panelum eitthvað. Kannski þá næst með innviðina. Nú blasir auðvitað við og eins og einhver nefndi hér hvort að það var þú Frosti eða Gylfi sem nefndi hérna með samanburðin við dreifingu á rafmagni þar sem að sú starfsemi er alfarið regluð af þeirri þá ástæðu að menn telji þetta bara náttúrulegt einokunarfyrirtæki, það borgi sér alls ekkert fyrir samfélagið að vera með samkeppni á þessu markaða því að tvö flutningskerfi séu svo miklu dýrari heldur en eitt. Og í skýrslunni er töluverð umfjöllun einmitt þennan aðgang að innviðum og
eins og við ræddum hérna, Jón kom hér inn á áðan, þá hefur þetta verið töluvert atriði í þeirra innkomu á markaðinn, líka það að fá hreinlega heimild til þess að vera með eldsneytisstöðvar. Hvað er hægt að gera í þessu efni? Borgar sig að gera eitthvað? Hvað er hægt að gera? Kannski við byrjum bara aftur, Valgeir, á þér. Já, takk fyrir það. Þetta er auðvitað kannski svona í mínum huga annar af kannski svona þröskuldunum sem að eru stærstir í innkomu nýrra aðila og líka þeirra sem eru á markaði. Þannig að annars vegar er þessi lóðamál sem að búið að drepa og síðan það þessi birgðastöðvar og innflutningur og geymsla. Og ég held að svona allavega það er gríðarlega umfram geta í kerfinu umfram þörf. Og þetta er auðvitað þær eignir sem eru reiknaðir með svona hafa hæsta bókfærða virðið. Þetta er gríðarlega dýr infrastruktúr á slettuna og hann er ekki bara dýr í að reisa hann, heldur hann er gríðarlega dýr í að viðhalda honum. Fjárfestingar og rekstur eru miðað við gegnumstreymið er miklu hærra heldur en við getum séð allstaðar í kringum okkur. Og ég held að mínu mati að þá er svona kannski mögulega stærsta svona hagkvæmnis aðgerðin ætti að geta falist í því að opnun þessa kerfis með einhverjum fyrir svona skilgreintum leikreglum sem allir þurfa að spila sem eru þá í sjálfu sér þeir sem hvort sem það eru olíufélög sem halda á birgðarými eða aðrir að það sé í sjálfu sér verðskrár og gjaldtakan sem að fer í gegnum þetta sé í sjálfu sér regluverkuð með einhverjum hætti. Þannig að það sé tryggt að hvort sem það eru núverandi aðilar eða nýir að þeir sitji við sama borð og þegar kemur að retailsölunni. Og ég held í sjálfu sér að þetta muni sömuleiðis ætti að leiða til þess að það yrði þá myndi eiga sér stað úrelding á óhagkvæmri einingum sem í rekstri og það eru einhverjar og þá getu flytjast þessi lítrar mögulega á milli birgðastöðvar í hagkvæmar einingar. Og þetta er að mínum mati svona stóra máli bæði þegar kemur að hagkvæmnishlutanum og ekki síður svo sem samkeppninni að þeir, hvort sem þeir eru nýjaðir aðilar eða núverandi aðilar markaði sem vilja komast inn á svæði þar sem þeir hafa ekki birgðastöðvar, sem það aðalega stórnotandi endinn í okkar tilfellum, að þá þurfi að liggja fyrir verðlagning á aðgengi að þessum innviðum og það þarf að vera tryggt að það sé í samræmi við það sem aðrir söluaðilar ganga að. Svolítið erfitt verkefni, Gylfi. Hvernig myndi maður gera það? Þetta er náttúrulega mjög snúið og það er eins og alveg rétt að það eru ákveðnir innviðir til staðar og þeir eru nú líklega ekkert sérstaklega vel nýttir. Nei. Þannig að það væri mjög sorglegt ef eina leiðin fyrir nýjan aðilinn markaðinn væri að leggja í enn aukna fjárfestingu í innviðum. Blasir við að það væri ekki þjóðhagslega hagkvæmt. Þannig að með einhverjum hætti þyrfti helst að vera hægt að koma á markað með þessi innviði eða heildsölumarkaði, hvað svo sem við köllum hann, sem að væri bæði þannig að nýjir aðilar gætu haslað sér völl og keypt þá ekki bara bensín og dísil, heldur líka einhverja dreifið þjónustu jafnvel og tankarleigu og annað af þeim sem eiga þessi mannvirki núna. Og jafnvel að þau fyrirtæki sem eru nú þegar til stað þau gætu hagrætt á sér með því að leggja niður einhverjar slæmar einingar og kaupa bara þjónustu af keppinautunum. En slíkur markaður verður í eðli sínu alltaf alveg rosalega skrítinn vegna þess að tökum bara sem dæmi krónan eða einhver annar sem ætlar að koma inn á hann á markað. Og hann fer þá og semur við einhvern sem að verður keppinautur í smásölu að selja honum í heildsölu. Og það er alveg ljóst að hvatinn fyrir olíufélagið sem setur upp heildsöluhattinn er ekkert rosalega mikil til þess að bjóða góð kjör þegar að sama eining á líka smásöluhatt. Þannig að þetta er ekki einfalt mál. En nú eru þessi kerfi til staðar hjá okkur. Það eru þetta fyrirkomulagi dreifingu
á rafmagni hvort sem getur sagt heildsölu dreifingunni í gegnum Landsnet eða smásölu dreifingunni regluð og það í sjálfu sér þannig að hver sem hefur aðgang á einhverjum kjörum, þetta ekki útilokað. Nei, sko fræðilega séð þetta ekki útilokað að setja upp eitthvað svona Landsnet fyrir bensín, en mér finnst ekki að það vera mjög langsótt lausn og myndi ekki leggja hana til, sko. Þannig að lausnin að því markið sem hægt að finna lausn hlýtur að vera einhvers konar samkomulag og með einhverju regluverki sem að gerir það kleift að koma upp sæmilega virkum heildsölumarkaði. En hann verður samt alltaf með þannig akkilesar hæl að heildsalarnir eru líka smásalar nema að það verður skilið algjörlega þar á milli sem að er auðvitað mjög dramatískt skref. Aðeins Valgeir að leyfa þér að koma inn í áður en ég fyrir gengur þannig. Já, ég held í sjálfu sér sko að svona virkur heildsölumarkaður í sjálfu sér ekki flókið fyrirbæri þó að það sé mögulega á endanum retaileri sem að selur það, að því gefnu að regluverkið og að því að verðlagningin aðalmálið. Ég held í sjálfu sér sko að það meginmálið í því að geta gengið að þessum innviðum eftir einhverjum fyrirfram skilgreindu reglum með einhverjar verðskrár, þar sem að tryggt að þeir aðilar sem að koma nýir að gangi að sömu verðlagningu þeir sem að fyrir eru. Mér finnst það alveg sáraeinfalt. Já, tilfelli auðvitað að í dag erum við bara með 2 svona kerfi sem að síðan félögin nota einhvern veginn sameiginlega sko, eða sitt á hvað. En Lúðvík? Já, eins og segir, við svona meginstefnum til með tvö dreifikerfi og birgðakerfi, það annars vegar Skeljungs og hins vegar olíudreifingar sko. Og þetta eru þau kerfi sem við erum með. Og ég vil nú líka nefna það að mér finnst mjög gott að fá hér að þessi umræða skuli fara fram og að svona margir taki þátt í henni og gott að heyra líka sjónarmið olíufélaga. Mér finnst skipta miklu máli í þessari umræðu. En það sem að kom bersýnilega fram í þessum útboðum sem að við stóðum að á sínum tíma, að þá til dæmis gat eitt olíufélagið ekki tekið þátt. Það gat ekki uppfyllt uppboðsskilmála. Af því það hafði ekki aðgengi að dreifingu og birgðum og það var auðvitað bara í raunveruleikanum augljóst merki þess að markaðurinn ekki fullkominn ef ég leyfi mér að taka svo djúpt í árinni þó að Samkeppniseftirlitið sé ekki búið að klára sína rannsókn. En það er auðvitað mjög slæmt að starfandi félag á markaði að ekki geta uppfyllt til dæmis það skilyrði að dreifa því það hafði ekki aðgengi að þessum 2 kerfum. Og svona ef ég svona tek boltan áfram þess svona með einhverju sögu úr daglega lífinu sko. Runólfur, heldur þú að þetta sé leið til að lækka kostnað allavega? Já, við heyrum það meðal annars og forvísmanni Krónunnar áðan að þar voru þeir að fá allan að fyrstu viðbrögð voru þau að það var verið að bjóða verð sem að þeir töldu alls ekki samkeppnishæft. Þannig að við erum líka með kannski líka töluvert breyttar aðstæður á markaðinu núna heldur en var fyrir örfáum árum að því að við erum með einn erlendan birgja sem á kannski orðið mesta birgðunum í landinu. Þannig að það er ekki hver og einn að semja sína flutninga og sína dreifingu, þannig að það hefur margt breyst. Og ég hef fulla trú á því að það sé að koma upp eins og bara kom fram líka í máli Valgeirs og þeirra hinna að það sé að koma upp því kerfi að það sé möguleiki að gera þetta kerfi þannig úr garði að það sé samkeppnishæft verð í boði og við höfum viðmiðanir erlendis frá, við höfum viðmiðanir í heimsmarkaðsverði. Þetta er búið að vera praktíserað í sjávarútvegi í mörg herrans ár þannig að menn þekki aðferðafræðina. Frosti. Já, þetta ásýr auðvitað skírskotun á mörgum þjónustumörkuðum á Íslandi og umræða sem hefur mjög mikið að segja í samhengi við punktinn hans Gylfa í fyrri panelnum framleiðni innan þessara atvinnugreina. Við getum nefnt farsímakerfin, þar erum við með 2 kerfi, það er að segja samnýtingu á innviðum, samkvæmt fyrirfram skilgreindu fyrirkomulagi. Við getum nefnt bankakerfið, grunnþjónustan þar og þetta er annað mjög gott dæmi. Það sem að virðist vera þrándur í götu
jákvæðrar framvindu í þessu samhengi hvaðan frumkvæði að koma. Eru það aðilar á markaði sem eiga að hafa frumkvæði sín á milli uppsetningu á slíkum samrekstri eða á það frumkvæði að koma annar staðar frá, og ef að frumkvæði á að koma frá aðilum á markaði, með hvað hætti geta þeir nálgast það viðfangsefni. Snýst það að eiga díalóg í gegnum samkeppniseftirlitið sem er þá stýrt með þeim hætti að það sé ekki að ræða einhvers konar samráð eða brota á samkeppnislögum, eða er það í gegnum ráðuneyti eða stofnanir, eða það er svona allavega ekki augljóst í mínum huga með hvað hætti menn eigi að leiða sig að þessari lausn. En ef þú talar einhverja svona bestun á kerfinu út frá þessu tveimur áhrifaþáttum, annars vegar að færa sér stærðarhagkvæmni í nyt og hins vegar virkja krafta samkeppninnar eins og frekast þær unnt, að það það augljóslega þannig að það eru mjög margar atvinnugreinar þess eðlis að það væri gott að geta brotið í sundur virðiskeðjuna og hafa í rauninni samrekstur á þessum fjármagnsfreku pörtum og síðan keyra samkeppnina upp eins og frekast unnt á smásölustigum og þeim pörtum virðiskeðjuna þar sem að stærðarhagkvæmnin er ekki jafn rík. Í þínum fyrra starfi þá varst þú nú höfundur af ansi mikilli úttekt á íslensku samfélagi hjá McKinsey, og eins og þú réttilega bendir á og svo sem viðskiptaráð höfum margbent á, að þá er þetta nú kannski sá geiri í íslensku samfélagi þar sem að framleiðni er hvað lögust samanborið við nágrannalöndin. Erum við ekki að tala miklu raunverulega stærra hagsmunamál fyrir íslenskt samfélagi heldur en bara hvað varðar olíuna? Er þetta ekki raunverulega þá einhvers konar grundvallar spurningar skipulag sem að þarf að takast á við? Jú, ég held að það sé engin spurning, og ef við spurjum okkur í rauninni hvað er það sem að getur opnað á þessa auknu framleiðni í innlenda þjónustugeiranum, að þá erum við raunverulega að tala þrjá megin þætti. Við erum að tala að nýta stærðarhagkvæmnina í auknum mæli, sem þýðir færri aðilar á markaði, samrekstur, sem þýðir þá í rauninni að þú ert að vinna gegn virkri samkeppni. Það eru nýjungar, það er að segja bara nýsköpun og leiði til þess að gera hlutina með hagkvæmari hætti heldur en hefur voru gerðir í gær, og það er opnun markaða. Og í þessu tilfelli, við erum búin að koma inn að því fyrir panel, við þurfum að spyrja okkur, eru aðgangshindranir? Ef já, hvaðan koma þær? Og við erum nú búin að fara í gegnum, við náttúrulega náðum að kenna Hjálmar allt í fyrir panelinu. Ég er ekki alveg vissum að ég sé sammála ykkur að þetta sé alltaf aftur í þá átt, en það er að minnsta kosti ýmislegt hægt að gera til þess að greiða leið nýrra aðila inn á markaði í regluverki og umgjörð, og ég held að það sé ýmislegt hægt að gera til þess að auka samnýtingu innviða og þar með vinna í átt að aukinni stærðarhagkvæmni. Mjög jákvætt, góður samhljómur í öllu hérna. Ég bara fyrir ekki að því ég er þá algjörlega andsnúin öllum samrekstri. Þannig að það er ekki það sem að allavega inntak mitt í mínum rökum er ekki samrekstur á þessu, síður en svo. Nei, en aðgangur að innviðum. Já. Það er kannski... Og þá erum við fann að tala leiðir, en við erum allavega sammála markmið. Við erum að tala sammála. En tökum þá fyrir kannski síðasta liðin sem er þetta með aðganginn að neytandanum og hvað segja, aðganginn að því að fá að opna eldsneytistöðvar og þetta sem var umræði síðast, að við erum í þessari skringilegu stöðu einhvern veginn að markaðurinn fyrirsjáanlega til lengri tíma litið minnkandi, allavega þörfin á þéttunetti eldsneytistöðva, bæði bara með bættum samgöngum og líka með bílum sem að hreinlega þurfa miklu sjaldnar eldsneyti, minnkandi, geysilegur þéttleiki miðað við nágrannalöndin, þannig að allt eru þetta rök fyrir að fjölga ekki eldsneytistöðvum, en ef þú leyfir ekki fjölgun eldsneytistöðva, augljóslega verður engin samkeppni, af því að það er engin sem kemst inn á markaðinn. Og það eru hugmyndir í skýrslunni hvað hugsanlega hægt væri að gera. Gylfi, hvert er þitt viðhorf? Já, sko, í fyrsta lagi þá er það náttúrulega ómögulegt að vera með kerfi sem er þannig að ef að þessar fjórar keðjur sem fyrir eru loka einhverju stöð, þá má ekki opna neina nýja. Já, það blæsir nokkur með við, en á sama tíma þá er langtíma þróunin raunverulega þannig að það er ekki sérstök þörf fyrir fleiri stöðvar. Já,
Nei, það verður bara einfaldlega að skera alveg þarna á milli. Það er að segja að leyfa nýjum aðilum að opna svona það sem myndu kannski kalla borgarbensínstöðvar sem eru þá mældar í nokkrum fermetrum eða 20 fermetra en ekki svona hraðbrautabensínstöðvar eins og við erum með sem eru nánast hektari sko. Og þar með náum við eiginlega bæði að koma til móts við skipulagssjónarmið og þéttingu byggðar og allt slíkt og samkeppnissjónarmið. En það er ómögulegt að telja bara bensínstöðvarnar og segja ef þeim fækkar ekki þá fær enginn opna nýja. Þannig að einhver slík nálgun væri tvímælalaust bráðnauðsynleg og þá reynir á skipulagsyfirvöld, ekki bara í Reykjavík, heldur líka annars staðar á höfuðborgarsvæðinu. En á takmarka þennan rétt við einungis nýja aðila á markaði, sko, það virkar nú svona fyrir mig hagfræðinginn sem... Já, það væri tvímælalaust málefnalegt og réttlætanlegt, en samt yrði nú að leyfa þeim sem fyrir eru að hagræða lítið. Já, hagræða verulega og kannski hagnast talsvert á því að selja lóðir, breyta stórum bensínstöðum í svona litlar borgarbensínstöðum. Þarna er nefnilega punktur, sko. Er ekki eðlilegt að séu frekar hagrænir hvatar sem að þrýsti áfram þessari þróun heldur en sko regluverk og einhliða ákvarðanir hins opinbera hvort sem það er á vettvangi sveitarfélaga annar staðar? Jú, alveg tvímælalaust. Vandinn er kannski sá að meðan við erum enn með kerfi þar sem að menn berjast markaðshlutdeild með stöðvum en ekki með verði eða öðru, að þá erum við föst í því sem hagfræðingar kalla slæmt jafnvægi og það þarf að brjótast út úr því og ég held reyndar að innkoma einhvers nýs svolítið þarna aggressífs aðal eins og Costco gæti kannski bara riðla því jafnvægi og eyðilagt þetta viðskiptalíkan sem er núna í gangi og þá gerir þetta meira eða minna sjálfkrafa. En ein stöð í Garabæ er kannski ekki nóg. Já, svona miðað við allavega niðurstöðu skýrslunnar um hversu langt fólk er tilbúið að keyra eftir afsláttum og það var það nú ekkert sérstaklega uppörvandi. Lúðvík? Já, ég held að hérna eins og staðan er núna þá erum við auðvitað að fjalla markað sem er hann er dálítið mettur ef svo má orðið komast. Ég meina nálgunin við neytandann eru stöðvar sem er í þeim fjölda sem hefur komið hér fram áður 1200 manns að baki hverja stöð. Þannig að við erum að takast á við stöðu sem við erum ekki að takast á markað sem er að verða til, þannig við erum einhvern veginn að reyna að koma á samkeppni á markaði sem er mjög svona fastur fyrir ef svo má orðið komast. Og kannski til þess að reyna að skapa samkeppni, því þessi umræða auðvitað snýst öll það að reyna að skapa samkeppni þannig að verðmyndun verði eðlileg til þess að bæta lífskjör í landinu. Þetta er svona einhvern veginn rauði þráðurinn í því sem er verið að ræða og við erum að ræða hér og reyna að setja fram einhver sjónarmið, sko. En þú veist, ég ætla ekki að sitja hér og þykjast vita nákvæmlega hvernig þetta eigi að vera en það liggur svona kannski einhverju leyti í augum uppi að það geti verið skynsamlegt að aðskilja heildsölu og smásalumarkaðinn. Í þeirri stöðu sem við erum í núna og reyna þá að horfa til þess að félögin mögulega geti selt frá sér eitthvað af þessum bensínstöðum til þess að búa til einhvers konar samkeppni gagnvart neytendanum. En það hlýtur að vera hugmynd og hún er auðvitað viðruð í skýrslunni sem menn koma til með og konur koma til með að skoða áfram. Ég held að það sé alveg gríðarlega mikilvægt. Og svo er auðvitað þetta augljósa að þau félög sem starfa á þessu markaði, þau kaupa alla sama byrgjanum og að flytja þetta til landsins og geyma það með þeim hætti að það er erfitt að komast að. Þannig að mér finnst einhvern veginn eðlilegast að horfa á þetta, reyna að aðskilja heildsölu og smásöluna. Það sé kannski vænlegasta leið til þess að reyna að skapa samkeppni. En það er út frá samkeppnissjónarmiðum en ekki endilega út frá hagsmunum þeirra félaga sem nú er á markaði. Valgeir? Já, einhvern veginn að hlusta á ykkur þrjá í röð með einhvern veginn að það sé ekki samkeppni og það þurfi nýjan aðila til að vera samkeppni sem er náttúrulega bara algjört bull, sko. Í fyrsta lagi þá eru þetta hellingssamkeppni og hún er auðvitað í fleiri heldur en bara fjölda stöðva sem að gefur þetta bara augaleið. Og í dag er sko 12 krónu munur á lægsta verð og hæsta. Þannig að ég myndi segja að það væri svona
ansi mikill verðmunur. Hér eru 4 stöðvar í Reykjavík á vegum Skeljungs sem hafa verið reknar núna í að verða ár sem að bjóða töluvert lægra verð heldur en hinnar og eru með þetta út all land, þannig að það sé ekki keppt í verði heldur bara í fjölda stöðva náttúrulega svo sem afskaplega einhvern veginn svona, já það er rosa stytting allavega. Þannig að ég held í sjálfu sér að sko þróunin verður auðvitað svo og ég held að það sé ekki leyndarmál að hérna borgin hefur nálgast öll olíufélög að ég held með það fyrir markmið að fækka bensínstöðvum í Reykjavík og ég veit ekki svo sem ekki hver afstaða annarra var en við tókum því bara fagnandi og í dag erum við með lóð í skipulagsferli sem að mun þá létta einhverjum lífið frá Seltjarnarnesi og síðan aftur eru fleiri lóðir sem að muni falla undir þetta því það ég held að var ekki að í sjálfu sér að segja einum tíðindi þegar það er sagt að magn mun minnka. Það er afskaplega fátt sem er komið í veg fyrir það, bara nýjir orkugjafar, sparneytnari bílar og upp að einhverju marki bara önnur hugsun í tengslum við hvernig fólk fer á milli staða. Þannig að það mun auðvitað, þá verður auðvitað til svona negatífir, hagrænir öfl sem að ýta þá mönnum í að loka þeim þannig, en ég held í sjálfu sér að það mun bensínstöðum á stór Reykjavíkursvæðinu og eflaust víðar mun fækka. Ég held að við séum búin að fækka einhverja 4-5 stöðar síðustu 3-4 árin, þar hafa allir verið einhver stöð á landi, en við höfum ekki byggt bensínstöð í einhver 10 ári eða rúmlega það. Þannig að En hvað með þessa möguleika, nú var nefnt aðeins með stærðina, sko, nú hefur auðvitað þörfin kannski fyrir svona umfangsmeiri rekstur í kringum stöðvarnar verið að breytast, hvað segja, með þvottaplanið og allt þetta. Þann möguleika að skipta út fyrir umfangsminni landnotkun Jú, það eru þetta svo sem aftur svona skipulagsmál af því að það allan í þeim viðræðum sem við höfum átt við aðila yfirtöku lóða þar sem við erum með bensínrekstur, þá verður enginn einhvern veginn stungið upp á því að við byggjum blokk og svo höfum við dælu á horninu, sko. Það verður enginn ámálgað það við okkur, sko. Kannski ekki á sama horni. Ekki á sama horni. En ég held í sjálfu sér bara, sko, sé ferlið, fjárfestingin til staðar og hún í sjálfu sér upp að geta einhver sagt sokkinn og það sparast ekkert mikið að því einhvern veginn að brjóta það niður, sko, heldur frekar þá að koma einhver öðru í verð og ég held að það verði þróunin, sko. En þá þetta spurning einhvers konar hagrænan hvata að olíufélögin hafi hag af því að það sé farið yfir í aðra nýtingu á þessu landi. Ég ítrykka sem áður hefur komið fram að það er mjög mikilvægt að það sé tryggður aðgangur nýra aðila og þá sé einhver aðgreining á milli heildsölu og smásölu. Og við sjáum sem dæmi að bara fréttirnar af því að Costco sé að koma inn á markaðinn og þessar þreifingar krónumanna, það hefur haft þegar jákvæð áhrif á markaðinn og sem dæmi eins og hjá þínu fyrirtæki er komið nýr Orkan Plus og við sjáum að dælan er eitthvað nýtt fyrir Orkan X fyrir og X-Fact og þannig að við sjáum að það er ákveðin dýnamík sem hefst bara við það að nýjir aðilar eru að sýna sig og við sáum þetta gerast á sínum tíma þegar Örvinfeðgar mættu og töluðu við Gvendi Jagga þá opnaði fyrsta sjálfsafgreiðslustöð á Íslandi skömmu seinna samt að það ekki verið til í áratugi. Þannig að ég vil að viðurkenna að ég er frekar bjartsýnn á þróunina á næstunni og ég held að markaðsaðstæður munu breytast og það væri mjög jákvætt að hafa hvata ef að vera hjálpa nýjum aðilum að fá aðgang og þess vegna veldur á vonbrigðum það að til að mynda eins og Krónan fái höfnun á þessu svæði þarna út á Granda sem er auðvitað bara mjög hentugt fyrir svona dælustöð og ég sé alveg ágætt tækifæri fyrir þau fyrirtæki sem á markaðnum meðan annars til að geta komið víða eru þeir með lóðir sem eru sko mjög þekkilegar undir aðra starfsemi og væntanlega bara markaðslega forsendur til þess að losa þá starfsemi fyrir eitthvað allt annað. Þannig að ég hef bara trú á því að það verði ákveðnar markaðslausnir á næstunni ef það er tryggt að nýjir aðilar fái aðkoma að markaðnum með eðlilegum hætti. Frosti. Ég er bara alveg sammála og
mér finnst í einhverju skilningi þessi skýrsla endurspegla of litla trú á markaðnum og markaðslausnum og ég held að mjög margt af því sem við erum búin að ræða hérna komi í rauninni til með að leysast í gegnum markaðinn. Menn hafa nefnt Costco hér ítrekað, ég meina það er dæmi nýtt viðskiptalíkan sem að hreyfir það við markaðnum með einum eða öðrum hætti. Við getum talað nýsköpun í dýpra samhengi, það er að koma nýjar orkugjafar og það er að verða breytingar á bifreiðum sem að leiða til minni notkunar og svo framvegis. Þannig að í mínum huga, og þá er ég kannski fyrst og fremst að vísa til umfangsvandans og þeirra tillagna sem eru lagðar til í skýrslunni til að bregðast við umræddum vanda, að þá finnst mér skorta bæði trú á neytandann og á markaðinn í þessari skýrslu. Já, það er mjög jákvætt að heyra hvað raunverulega hópurinn hefur svona margir góðir rauðir þræðir sem að allir geta tekið í og ánægja með að þessi umræða sé að fara fram og það er mjög ánægilegt og ég vil þakka ykkur alveg sérstaklega vel fyrir mjög uppbyggilega og góða umræðu og vonast til þess að til hennar verði tekið í úrvinnslu skýrslunnar, þannig að ég þakka ykkur kærlega fyrir. Takk svo mjög.